Te kardom, pini pherangke amei kedo nangkok abang ke lapulo, pherangke atum aphan chophalo. Athema netum hala Inglong Kiri ahavar along, KKC ahavar along, alongle alam. Lasi halabangso ahavar along netum chekroi sarsi halabangso ta adim aklong kadokave chethek pamelo, halabangso kachekroi abang ke hala sports complex pu atum abang aphrang a president abang ke nangtum tangte nangtum hala puke cherai noi pu alamthe nangchakdet aphisi, kadokave aphisi rong asar atum chingrum dolo, mesen lonte pusi alanglitum abang ke suhi ta pilo. Tamene netum aphan abang halaso arni chingvailo, pajut-un-edetlo, la Karbi Anglong rong asar amei atum abang lamthe pajut thekthedetlo halaso ta. Lamasi lapu kalilo tangte la longle nangkepidun, nangkachekroidun atum, hem kim nang pu kachekroidun atum, rong asar atum aphansi vangpet nangji pusi nangpudun. Lasi netum KKCA pensi thanthulo, te nangtum te chingvai noi, netum KKCA pen abang ke hadak nangdodundelo. Athema hadak kachingvai kacheparai ateng. Lasi pini abang ke lasi kabisar chokche pusi neli arjudunlo, lasi non abang ke neli ako kadokave la alanglitum ta damde akosi ladak amei ahong along alanglitum chethanpo. Alanglitum pini amei ke neli chinidunde, kopi koson lone pini kachingvai alamthe abang lasi rong asar atum pen le nangpachethan thona. Lasi nanglitum pherangke aphan ta choningrilo, alanglitum nangchethan alam le nanglitum arjudun thulona. Te, lam di. Kardom te pini nelitum rong asar kadokave chetongpet nangji pu KKCA pen nanghanglo, amatsi nelitum ke kadokave ta nelitum dak chetongdunpetlo, sitame nelitum aphan ke nangkeputhu kopilo, Karbi Anglong rong asar amei atum nangputhu ke nangtum suhi pi chokche, nangtum pini ke atarik arni chechini ma pusi nelitum aphan nangpu. Anke nelitum ke pini kevang an inut pina vang inut pute suhi chipi ta anuttin ani cheprekpo. Tangte alangtum ani sirat chipivet nangji pute mei meeting ani pusonte chipivet the. Sitame nelitum ke ani vang ke hala suhi chipi ta rong asar pini son neli dampo penap ke dampo penap dik dampo ante la atarik isivet tongdunji ma mate ning tongdunvetji. Lasi laso alam abang ke alanglitum Karbi Anglong rong asar amei atum ta nelitum aphan isi kosonsi latum kepabhol-i ma pu aphansi nelitum aphan nangpu ronglo. Lasi nelitum ke ahoklo, nelitum rong asar atum ke anuttin ta kapurhi ta kom-o, kom-o mate chechini adhek atum ke sitame ani vang ke kevang hala pini son inut suhi nang-enpo, penap son ho along prek dampo pulote ani sivet asuhi longpetji ma. Anke alanglitum nangputhulo, anke ani sivetsi suhi chikuri nangji, atem chechini nangji, lake nangtum police along asonte nangtum ke jail chethap nangpo puta nangpu. Sitame nelitum ke alangtum ke kether kehap pensi nangtum ke ke-endam pu. Sitame nelitum bang kether kehap le kevang kali, nelitum ke aron barim kachinghon keklem kedam me heno sitame aron barim si nelitum ke pini aron barim atengsi nelitum ke choklem nangji chodam nangji, aphrang penta nelitum ke chedon-etsi nelitum ke laso ateng amangsi nelitum ke keklem kedam mesen me-et nangji pusi nelitum ke nonpu ta chedonbomlang. Lasi alanglitum ke nangpu ason pa-ongrut. Lasi pini amei ta nelitum ke Central Committee kara atum ke amei pajut un-e ma pu nelitum aphan ta nangpajutje, nelitum rong asar vangpak ta. Alangtum ke suhi nangtum kepi chokche pusi nangpu rong. Lasi ante laso suhi chokche pute arnisi mei kedo le suhi kuri kali, 1 tarik pute 1 tarik kali, 2 tarik ke 2 tarik kali, 3 tarik ke 3 tarik kali, ani vangsi pini ason enpo long, penapdik ason enpo long. Ante amonit abang chetong nangji pu. Ante hala suhi tong dorkar ma, ante amonit tong dorkar lo. Alangtum ta chini nangji mati. Sitame amonit si non pini ke vangpaklo. Do-an amonit ke nelitum suhi chipi nangji chevang-etlo. Lasi alanglitum abang alam nangpajutpi nangji pu nelitum chepudunlo ta pajut thekthe. CM along le bangso ke mo KKC atum aphan hangpo, nelitum hadak CM alongsi laso alam abang ke nelitum chepajut dampo pu. Ante CM along damti ai ne alanglitum pulo. Rong asar atumsi longle ahemphu tangte le rong asar atum chepajut un pu. Ante pi apotsi pini Central Committee atum nelitum aphan nangpajutdun-edetlo. Nangpajutdunkok nangji, pini alamsi klardak pen nangningjedun nangji mati. Anta klardak pen ningjeje ke. Mo CM along ne damra KKC aphan nelitum aphan, nangtum aphan ke matro suhi kalima kalang ma pusi nang-enchot. pusi alanglitum sonsi nelitum aphan ta nangpu. Lasi pini ke neli ke inut ta arju thekthe, ekdom ingreng vung amat bang chethan alam ta ahok ne chobai ne neli ke chininedetlo. Lasi ase pathepik ni lam ningje neli ke inut thongjong pen ta hadak ta neli ke ningjedunlang. Lasi alanglitum kaningje abang ke KKCA along chelangdun ta chelangri pe chelang me neli ta kechelang an tang abang lo. Setame KKCA along chelangdun setame tangte inut amonit heno pute kadokave amonit heno plai ma, henone mati. Netum rong asar atum henoneji, mane heno atum ma henopo. Ladak all di Karbi Anglong setame amonit keme atum ta dolo, heno atum ta dolo. Ante kadokave Karbi Anglong amonit mepetji ma, henopet, heno-et-e mati, keme ta do, heno ta do mati. Lasi neli abang ke alam ta than thek-o-elo, lapu-an vetlo, neli ke alamthe ta ansi ingtonkoklo, kardom. Ladak Kramsa arong mate dak committee atum longle achithi alam, haladak alangtum lobor football khilai adim, kebi adim aphrang ahut alangtum pupu a-committee, KKCA committee atum pen pu Longkiri havar amei atum a-committee atum pen chelangpetsi laso longle chepeklo. Alangli Rotom Kramsa Lenghai si pini ne chiri-hini alongle pekpo latum ha. Methang adhormo, methang aron pute paklem anak pu chiri-hini alongle pekpo pu alangli mukhe pen ningjedetlo. Lasi laso alongle abang ke peksi netum kadokave arat ta chetonglo, rong asar do-an ta chetonglo. Si akli nangji Thanthili Hemphu Mukrang chepame nang, netum Hemphu Mukrang Thanthili Inglongkiri Inglongkehai ta netum chepame arti dunlo. Lapen si akli akurusar aphan ta amen nang-enlo. Amen dak chetong arat ta amen nang-enlo. Anke laso ahem abang ke hala kurusar aphan ning dokde, alangli Wilson Lenghai aphan ning dokde pu amatsi longle ta pekpelo. Amonit aphan ta ning dokdelo, longle ta ensi si pekpelo. Apot nangtum rong asar jongsi dak bang 13 arong asar dak nangchekhon kothondunpet, nangchekroidunpet pute rong asar chevantha pu nangpulo, hala Kara pu rong asar amei atum nangphalo. Lasi netum vangpetsi bang 13 amonit vangsi chepaklanglo. Tame laso arong asar chetongdunpet tame aning samsesi nang komantu atarik si dak suhi chekurilo. Nang komantu arni si dak suhi kurilo. Nang dak suhi kuri pen nang kuri to chepamilai tha. Lako suhi chekuri chenang la. Milaile pute lake nang suhi kali. Bangsi jakhot top kanta hunde sonsi nangpuro. Lasi don atum ne punlo, charvo nangnelo, nanglitum ingthok tang kakle pheyo hiya. Pusi longle pekji pekpe tame netum rong asar bang 13 dak si akli vek, dak Hemphu Mukrang Thanthili aphan chakli vek adik nangtum rong asar aphan bang 13 aphan arjusi itum chingvai dup ansi piji pipe ta nangtum chingvai nai. Nang ke netum rong asar aphan arjuje pin, hala kurusar chokche ma kadokave chokche, netum kadokave chokche ke nangtum kabesa amla chokche lagi. Lapusi nangtum pulo, nangtum chokpre ampo, hala ni 18 arni nangtum dak Sega clear nile nangtum suhi chekuri kali. Hala committee atum na arong arong ahem hem damsi suhi a-number ide. Apot nangtum chokpre ampo mu CM nangpangsai na, CM aso lo pon la pu netum nangpuro. Nangpajirun ide, lasi neli puranglo. Tangte melo nangtum CM nangpangsai pulo, CM ahem chepon nangno. Karbi hiang mo jibhong nangne, bang nangsaipo, nangtum long longpo, netum long longpo. Etame CM ta mo matha sung de nangtum bo longle, netum bo longlepo. Lasi nangtum kemesen akam, ba methang jati hiang ke longle phelang, ba sim hong ko na mana phang chai ni, itum Karbi hiang vo sa bi bijitur, fishery bi vera oso ji bengching ti ke chokche, bo nangtum la football adim ta bino, pu KKCA aphan na picture na mesenpo. Ta nangtum kadokave arat aphan arjuje pin apot, itum Hemphu Mukrang aso Thanthili aso apot, nangtum chokche te mo anang ba bisar na, netum chokche te mo anang ba bisar na, pusi neli ke hala alangtum Kara pu rong asar amei akethe ding bang leader aphan netum sonsi neli pudun rong ponsi neli athe kangton kardom. Pek thekthelo pu ar bang chokche nangtum ta, lasi neli punlo nangtum ta Hemphu kali, netum ta Hemphu kali. Nangtum ta order jata avelang, patta ta chaka ta avelang, lake council alongle, lake council under si do. Tangte nangtum nangpek thekthe pu bang chokche. Ha son isi neli pudikanglo. Lasi labang ke hajar le pusita CM sir alongsi alam bang chethanam nangpo pusi neli laso pukangsi, laso atengsi pini ta damjuilo. Lasi non bang ke itum CM sir nangsaidunpo, lapu laso kangsai arni abang ke, lake le itum aphan ta chetongdun nang. Lasi hala dak alongle abang ke, lake hala kedo cheng ahut. Jongsi alam aki avepin pen le non kopusonsi alam ki nangpadodunkok. Labanglo kechokche ke. Kepekvek abang ta tokvok ave pulo, tokvok ave nangnelo. Hala ningje tangdetlo ke. Hala ningje-etlo pusi kaita chipuverlo alangli ke. Lasi halabang ke ningje-etlo neke pilo. Pen non akimi atum alam chinine pusi alangli puthiplo. Te laso ateng pulote alangli ningje-etlo. Lasi mane kurusar amei netum nim rokomsi kerim apot. Lasi alangli jongsi kaningje abang ahoklo pulo tangte lake ahoklo. Ako ahok he ningjeje pu abang ke chokchedetpo alangli ta. Lasi non abang ke CEM sir aphan choningrilo, labangso alongle abang ke netum KKCA aphan le nangpekthudetnoi, alanglitum abang ke akaprek lake le langpithupo abang council asor si longle hemphu. Lasi netum abang ke lason a CEM longle lang je neli thekdun longlo ha Karbi Anglong kahache det pen sitame lapusonsi vangbomlo. Halahai atum keklem kangthekthe akam an sitame non a CEM keklem thekrai abang ke ilitum chedondun sar nangji, lapen ako chorodun nangji. Choro nang. Lasonsi kachorodun nangji je heme jangre tekok tiki komat ma kesung keboi kadokave aphan kelang-et a CEM abang ke damtang theklongle lang. Lasi ilitum non akehai Sar Tuliram Ronghang aphan ilitum chokhalo, je labangso alongle ke sports alongle abang nani terek thupo, itum KKCA aphansi nangpidet nangpo. Lasi neli non la media hoi pen sitame sar aphan choningriji, lapen ako choningrilo. Lasi athema alangtum abatai batai nang abisar atum ta chokchedet. Pini ason son ke nelitum dunde sitame alanglitum bisar pajutvet nangji apotlo. Le la chiri hini alongle nangpek un-e pu apotlo un-edet. Aphrang neke alam avedet le. Laso alamlo. Lasi la netum anisi ako monit kesung keboi madu ta chipu thekthe. La kedamtang alam cheton-e abang ke neli ateng abang chokche. Labang ke alangliphan ajoine pensi ladak KKCA alongle pu ke lake kali. Lake rat alongle pina, lake kurusar alongle pina. Lake alangli ke hadak longle ta longle, ba neli ta longle en un-e. Lasi nelitum abang chordaklo, KKCA pen ke non asar ilitum a Karbi Anglong a CEM sar si nangsaidunpo, lapen halaso kangsai abang ke KKCA aphansi longle nangpidetpo pusi ningthelo. Kardom. Jo non nelitum pu Holangajan pen pu an arong asar atum ta nelitum aphan so nangchobaitap nangji tau apot, lasi la hala pu kara pu along abang ke nelitum ke duthekthelo. Nang kra pu alongsi nelitum ke na, nelitum ta rong asar rong angbura do-an ta nelitum iklaivet pensi punathu nangchijukdun-etpo. Lasi isivet si nelitum dopo, hala pu ke nelitum aphan longle phelang ta nangpek thekthe. Bande lahai pini ni ta nangrap ta thekthe. Lasi non dak nelitum ta non rong asar rup asar do-an kethe keding do-an ta nelitum chingvaisi non isivet nelitum kedosi non dak nelitum elongvet non kra pu alongsi nelitum nangkedodunlo. Daksi non nelitum nangchijukdun-etlo. Apa hopu ke nelitum kedodundetlo. Pini pen para ke lapusi vang-etlo. Kra alongsi, kra pu along kedodetlo. Pini kaningje alam ke laso kechokche. Nelitum aphan laso alam nangpajudun-edet apotsi nangbisarpipo, rong asar rup asar chevanoi. Lanote nang laso alam ke nelitum pajutpipo pule non nelitum aphan laso alam abang ke nelitum. Lake le te non neli ta kangbura abang ta. Hala ke nangmen avedet la hongdamnoi pak si neli, hadak meeting ta neli dodun longle. Nelitum neli ta hongsi kevang nang abang lo lasi. La pu anset pulo, pu anset ke nelitum dodun ta le avelo lasi la. Non kra pu alongsi nelitum nang, nelitum kangbura do-an ta lapu nangchijukdun-etlo, lasi nelitum isivet, iklaivet dopo, cherap cheto nang an sose budi sere ta nelitum jo sar do-an sita nelitum chingki chethan pen iklaivet si dopo, pen nelitum abe isivet, ase isivet si do-ikpo, lasi nanglitum angno neli lamthe kang la-ansi neli kangton-iklo, kardom ho. Nelitum rong asar uri, rong asar, lapen kurusar, nelitum ke kara along ke dodelo, nelitum ke dak kra. Kra alongsi nelitum abang ke daksi keduk penlo, daksi lam pi-an ta nelitum ke aphrang pen ta nelitum ke kra alongsi nelitum ke do, non ta nelitum ke rong rup anta ha, anta nelitum ke daksi kedo, lapen dak longle phelang along ta nelitum ke aphrang mondir lo mate nelitum aron vanlo, nelitum chorkli chuphi adim ta nelitum ke chorkli chuphi veklo, lasi nelitum rong asar atum ta nelitum ta kachingki kachidon nelitum kachidonlo, lapen non nelitum ke ladak pen ke nelitum ke chesari chikthelo, nelitum ke kara along abang ke dundelo, bisar nangthan the, kedar nangthan the, manta nangpithe, manta nangpithe, Tovar nangkeja abang nangja thekthek pin apot. Kara along kedodelo. Kara alongsi nelitum ke si do-etlo. Kara alongsi dopo.